Nrau xwb xwb li na ob tug no na. Ib tug txuas kub na. Ib nyuag thawb rau na kab mab kas na. Thawb kiag rau xwb na. Yawg txuas kub nws koj mas yawg nrau av yawg paub yawg tus kub os. Twb xau nws. Muab txuas kub ntev lawm yawg tsis paub ua cas li thiab na. Saib da, seb yawg puas mloog tau yawg lub ntsis kub. Ua yau, ua yau, tsis nyob lauj, rov qab siv lub qub lauj. Txuas kub ces zoo no xwb na. Rov qab siv lub qub xwb na. Lom zem tiag tiag, tsis ntshai li lawm ntag. Tsis ntshai li lawm ntag. Tau ob tug kub, tau ob tug kub txuas. Lom zem xwb xwb. Tsis dog dig li thiab na. Ua, neb muab yawg tus ntawd neb muab ua npub zog xyav me kwv. Yawg ua kub heev kawg tab tsis raug. Tawg tas. Yawg, tua kub hnyav tiag tiag li na, tus uas kub ya no, tus kub txuas no ya. Yog hais tias kub yeej ntev ces muaj lub zoo saib li thiab, yog kub ntse os. Yawg muab txuas lawm ces kub ib nyuag nkig zog thiab ces yawg siv zog dhau ces sab laug tej yav plaws, sab laug txiv tej yav plaws thiab xwb na. Xov tooj fais tas lawm, ntshe yuav tau so na. Yawg muab ua hnyav dhau os. Ua kub hnyav sim neej li na, tus uas kub txuas ya nws no. Yawg, dawj kom tau li na. Ob tug no yeej txawj kub ib yam tab ib tug kub luv zog lawm na. Neb txhob muab txuas kub mas tej zaum ntshe cav raug yog maum tw ntawd. Neb muab xab kov ua, muab kaus ua tuab heev ces nws ces npub ne. Yog nkawd txuas li ib noog, yog txuas ib do ob do mas. Yog txuas mus deb dhau os. Koj muab kaus rau ces kub nkig ces kub ya plaws xwb. Yawg, yawg plaws lawm thiab na, tsis dog dig. Poj no nkawd nrau cov npua sib tog lawm, kub puas tas thiab ne yog. Lom zem xwb xwb. Khub no nrau kuv pom tau tias neb tsis tshua qaij tav lawm na. Nrau haib kawg ntag tab sis tsis tau muab cov qaij tav nrog na. Xov tooj fais tas ntshe laib khub no xwb, xyov puas tas khub no thiab na. Yog nws mas nej muab ua nyuj cia caub lawm. Ua sib ntev saib ne yom, peb cov thiaj cov nyuj, peb cov thiaj cov nyuj los nrau ntev nrau ntau zaus lawm na. Tus kub ya nws swb lawm xwb no na, tab sis rov qab cawb na, nyuj cia caub na. Nyuj thiab cov thiaj los rau nej saib ntxiv na. Muaj khub nrau txaus ntshai thiab muaj khub nrau tsis txaus ntshai thiab sawv daws thiaj lom zem thiab yog nrau tib co txaus txaus ntshai xwb ces qaij tav mob duav tag. Mloog tau tus cua lawm. Tus nyob sab laug no yeej ib txwm yeej na, nrau peb zaug yeej muaj yeej tas los.